अभी पिछले सप्ताह आप सब ने फ्रेंडशिप डे मनाया। मैं आज आग्रह करता हूं, 7 अगस्त हैंडलूम डे होता है। हमने इतने ही उत्साह और उमंग के साथ हैंडलूम डे मनाना है। और हैंडलूम डे मनाने का मतलब है कि हर गरीब परिवार, बुनकर परिवार, जो अपने हाथों से अपनी छोटी छोटी घर में लूम पर कपड़े बनाते हैं और नई नई वैरायटीज होती है, आप देखिए ना, क्या कुछ नहीं है। और आप भी तो इस प्रकार से एक हैंडलूम की वैरायटी के साथ GRWM video करके जरूर दुनिया के सामने अपनी बात रख सकते हैं, हैंडलूम के लिए लोगों को प्रेरित कर सकते हैं। हमारा काम है आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए हमारे इन छोटे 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 गरीब परिवारों को भी आर्थिक रूप से समृद्ध करना। आइए, हम स्वयं हैंडलूम से कुछ न कुछ खरीदें, उसका एक वीडियो बनाएं और देश और दुनिया में उस वीडियो को प्रचारित करें, ताकि हमारे बुनकर भाई बहनों के सामर्थ्य का परिचय दुनिया को भी हो। आइए, 7 अगस्त, हैंडलूम डे। बहुत बहुत शुभकामनाएं। साथियों, Khwna mankha da norok Bharat hakotorni Pradhan Mantri Shri Narendra Modi o Bharat hakotorni lukurokno kok kwcharmung rwkha 7 August Handloom Day. O 7 August Handloom Day no rwgwi Bharatni lukurokno kaisa handloom bai swnamjak variety twiwi GRWM video swnamnani sakha. Bo sakha, handloom no twiwi borokrokni thani prerona khai rwnani tei handloom bai kwrwngjak gorib borokrokno orthoni dik dige somriddhi khlainani tai chwng atmonirbhor swnamnani hwnwi bo kok kwcharmung rwkha. Tei norok o mangpili o sobtheke naikolnani kaisa bisoi wngkha je chini Bharat hakotorni Pradhan Mantri Narendra Modi je rino twiwi bo bini bangro berwi sakha, amo wngkha chini Tiprasarokni risa. Norok nugwi mankha na, risano bo bangro berwi o mangpili swnammani. Hwnkhe chini bagwi bo belaino proud moment ba proud feel khainani je chwng chini risa bo Bharat hakotorni Pradhan Mantri Modi ni thani muitu hai kheno handloom bai swnamjakni mangpili o thangwi kasawi kha hwnkha kai belaino khatungnani kwlai je chwng Tiprasarokni wngwi chini risano chwng muitu hai kaisa kuchuk beromo ohorwi mankha. Hwnkha khe norok o mangpili nukmani pore norok khe tamo uansuk kisa comment khai sadi. हमारा काम है आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए हमारे इन छोटे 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 गरीब परिवारों को भी आर्थिक रूप से समृद्ध करना। आइए, हम स्वयं हैंडलूम से कुछ न कुछ खरीदें, उसका एक वीडियो बनाएं और देश और दुनिया में उस वीडियो को प्रचारित करें, ताकि हमारे बुनकर भाई बहनों के सामर्थ्य का परिचय दुनिया को भी हो। आइए, 7 अगस्त, हैंडलूम डे। बहुत बहुत शुभकामनाएं।